Huria ni debata na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, di bagasan partikianon na naing tapar sahulio na hata ni Tuhan, alay jumulo marsada ni rohita marhite-hite tangyang martangyak kita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni debata na sartuhita di apala partikianon dienek may siyan epagilium di si Lukas bidu sada mamuka may siyan ayat 26 ro dia 38 asa tajahama odo hata ni Tuhatta. Salpu 6 bulan disuruh di Batama par di surgo Gabariel tu Nasaret ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru oroan ni sada bawa na marguar Joseph na siya poparan ni si Daud si Maria do guarna. Laha mamasuhi jabunay nin nama tabi diho na niasian didongani Tuhani maho. Alay tarsonggot do nasida ubege hatai inaruhana do parsatabia dia doi ulani jala dido suru-suruan nima tunasida. Unak komabir ali Maria ay dapotan asin roha doho di debata. Gabe-gabian maho tubuat anak maho Jesus ma bahenom mo guarna. Balgama iba na muse guara do iba na anak ni natumibuli. Lehonon ni Tuhan debatado tu iba na habangsa ni si Daud amanay. Rajaan na do popara ni si Jacob saling liling na. Jeladang marhaujungan harajon nay. Didok si Maria ma madok suru-suruani. Songod dia ma pangalahon ni ay sawadong hutad da bawa. Jadi dia lusi suru-suruani manasida. Songgopan ditod di parbadia maho. Jalalinggoman ni hagugon ni natumibul idoho. Ala ni nabadia dodohonon natubui anak ni debata. Ya si Elizabeth si solokmi na saituai naung diguar na hol marhanguluan anak do pauno bulat tuma nuaing edang adong naso tarpatupa debata. Gabe dio si Maria ma naposo ni Tuhani doau sesauk matuau songon nadi dok mi dungi ditadikon suru-suruanima nasida ido yang gosahana. Dihita saluhutna akadongan saha porsyaon di bagasan Tuhatta Yesus Kristus barita las niroha na taigil di bagasan nakaparngnotta ima barita na somaralo turoha do tu pikiran. Ima barita na somaralo tu akauhum na adong di negara manang na adong di akahumalyangta. Ido barita na taigil jala ido barita las niroha na ta parsita di bagasan akaparngolota. Dihita kadamang do dainang nelonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Alay tung marasing situtudo hata ni Tuhan. Nagabe ojahan manang gabe jamita na mamakulingi hita di apala partikianon. Di pasahat debata par di surgo suru-suruan ni debata na margual si Gabriel
sada barita las niroha. Tu sada perempuan namar baju, namar goar si Maria. Ale barita las niroha. Na binuatun ni suru-suruani secara hajol maon. Maralu turuha do tu pikiran. Bahasa amanginang. Totu amanginang secara hajul maun tuhita ganu marsada-sada akka ina talumobi na pasti dang lomoro hamuna borumuna hamil manang gabe-gabe dang nong amat tanah kecuali nong adok amang-amang na nang masalah. Pasti molo isaran na majo akka amanginang. Borumu na majo ima si Maria. Buhama pangalaho muna tu ibana. Mungkin murukam muna. Mungkin mabek kamu na maila. Mungkin mabek kamu na dang adong bebuhi muna. Dia kahumalyang muna. Bahasa alana subang do manang hailaod do molo adong sada perempuan na marbaju hamil danong amang-amang na. Tang tarjalo roha do pikirane. Aletung marasing situtudo hatan ni Tuhan nagabe o jadi tonga-tonga. Ningolutta dia pala partikianon. Debatado na jumadihon, debatado na mawarihon, debatado na mabain si Maria gabe-gabean. Jala debatado naro marhite-hite suru-suruan na nasinuru. Manopo si Maria na marbaju. Jala songo sada perempuan na marbaju. Dung di pasat ima suru-suruan ni taringot naneng masa tu ibana. Suku-suku ni si Maria tu suru-suruani. Dido ibana do. Dak ado kutad de bawa. Songo dia mapangalaho ni. Dak adong dope amang-amaku. Tang mungkin ima roha di si Maria. Ale ahamana dido ima suru-suruani. Tumasetakas ma di pasah tu si Maria asa unang mabiar ibana. Dido suru-suruani madang adong naso terpatu pada bata. Secara manusiawi, secara hajul maun. Dang mungkin sada perempuan na marbaju boy gabe-gabean. Molo dang adong ima hubungan suami istri. Alai. Ikut tulus desakap ni di bata. Dang adong naso terpatu pada bata. Mungkin secara jelma dan mungkin. Tetapi bagi Allah tidak ada yang mustahil. Kenapa? Allah menerobos kemustahilan itu menjadi tidak mustahil. Karena apa? Karena Allah ingin menunjukkan kuasanya. Ingin menunjukkan kecintaannya. Ingin menunjukkan kasihnya. Yang begitu luar biasa di tengah-tengah di Portimio. Maka Allah debata menerobos batas-batas kemustahilan itu. Dipatu pada bata nasuhya masa. Di pamasa debata nasuhya masa. Gudang jol mamajua. Alai hatu tubuh ni Yesus manang barita las ni roha. Na pinasahat ni suru-suruan itu si Maria. Dada terjadi secara kebetulan. Tapi semuanya itu untuk menunjukkan kemahakuasaan Allah. Semuanya itu ingin menunjukkan kasih Allah yang begitu luar biasa. Menyempurnakan setiap nubuatan-nubuatan nang dipasahat akka panurirang di pada narobi. Amanginang
nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Maralo do manang suhardo tu roha do tu pikiran na masa na niadopan ni si Maria. Ala di pamasa di batape dada na mabasi Maria Maila. Dang nama bayan gabi batu partutuhan. Alay na pinili ni dibatado si Maria. Na tinodo ni dibata. Jela marhite-hite si Maria. Sorang do Jesus. Tu portibio. Iba na magabi Tuhan. Harajaw na ro di saliling nililing na. Iba na manapahoton. Harajaw ni si David. Jela iba na do Mesias. Yang penuh dengan cinta kasih. Yang datang menyelamatkan manusia tanpa terkecuali. Dihita kadamang do dainang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahaduna neng raju mata manginang. Cenhatan di Tuhanon. Hobar tu ujahan ay dapotan asin ni roha doho. Na perjulus sahalya kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hatu tubuh ni Yesus marhite-hite si Maria. Patuduhon balgani asin ni roha ni debata. Dada beholang imatu si Maria sambing. Ale doho do tu portibio. Doho do tu au amanginang. Doho do tu hamuna salhuna. Na balgasi tutu do holong ni roha ni debata. Na dapotan asin ni roha do hita. Di bagasan akapar ngolota. Ubahin naro ima Jesus itu portibion. Ubahin na ditubuh debata iba na marhite-hite si Maria. Karena apa? Karena kita dikasih Allah. Jadi Bapak Ibu yang dikasih Tuhan. Nama jalo asin ni roha siya debata. Dada holang si Maria na gabi-gabiani. Ale selalu nakita. Belgesitu tudu asin rohani di bata tu kita. Nampai mungkin amanginang ragam akka parokilo muna. Ragam akka hasusa muna. Ragam akka sitano muna. Alai belgesitu tudu asin rohani di bata. Disalhu na gulmi ni parnglota. Ala na belgado asin rohani di batai. Tahu maasin ni rohai di bagasan nakanguluta. So tung adong na majua asin ni rohai. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Buhado hita mga respon manang majakot asin ni rohai di bagasa minggu apen na patuluhon. Ikota respon ma asin ni rohai. Marhite-hiti au duhon ni roha. Habingeton. Songon na dipasahat manang na pinatuduh di si Maria. Didok si Maria do di bagasan ayat 30 manginang. Napuso ni Tuhan ni duau. Sasak matuau. Songon na didok. Napuso ni Tuhan ni duau. Hata ni si Maria on. Patari daun au duhon ni rohana. Nah kita pe di bagasan minggu-minggu apen na paimai maut Tuhan Yesus Kristus. Nunga tajalo asin ni rohai. Nunga tajakot asin ni rohai. Berarti kota patari dahum mamarhite-hite au duhon ni rohata. Itonga-tonga niya kaparumah tangga. Iko dohonot ta mamangina. Na poso ni debatado au. Iko tulis madiau. Songon nasi nakapan ni debata. Iko tulis madiau. Songon na pinargababaga ni debata. Na poso ni debatado au. Na poso ni debatado hitamangina. Napotan asni rohan ni debata. Tarida mai. Uduk kita. Mangoloi debata. Maria tidak lagi bermain logika. Dia tidak katakan lagi aku belum punya suami. Dia menyadari bahwa dirinya dipilih oleh Allah, dikasihi oleh Allah.
Gok asini roha di debata ibana. Nak kita pemanginang. Sotung tabain. Aka paru kilotta. Aka sitang nota. Gemembek kita maju di asini roha di debata. Alai tapaluas ma debatai. Patuduhon asini rohana. Tuita ganuk marsada-sada. Naparpudi sahaliak kadamang do dainang. Marhiti-hiti hatani Tuhanon. Songon nadido imani seru-seruan itu si Maria. Unak ko mabiar. Jadi dalam minggu Apen yang ketiga ini ditugyok kita unang behamu na mabiar. Apapun yang terjadi ahape na masa unang behita mabiar ala na didongani debatado hita. Dio debatado hita. Go asini rohani debatado hita. Salhutna. Amin martanya kita. Mulia temah sobar rohanami tuho Tuhan. Upar hatutu kami do. Naposom do kami. Dilioko do aka asini roham. Tuhami ganuk marsada-sada. Ajari totok kami Tuhan. Mangulang saluhut nai. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu.